réalisé NG Media Girls. Atoaka andesinao iamazaoty arebirebinao à gauche à droite atoaka agnayatsika zegny atsika uvolo zako mbola taonao karaty nefa kofa mihinananao ambiance tsisy kara zegny na olo magnigny azonao miavangengegny misala ebake tegna tsisy ty oepake tsy matsiaro ty ody jusqu'à mboso zéro magnatody toaka zalatsy nanzaranao e mijaly zay kofa marandagny alanao e nagnino mambelanao minay manafinao e indesany zany tsy mila zigny konao fo mijano okefa manafinao ale raha ilagnanao namina lahelo raha vogne tany koa tsy sanao zalatoake manginy je problèmenao fokoana sonarinary zeny sabadida mivaralila navity tsy tonda findra nefa kofa mihinananao ambiance tsisy kara zegny na olo magnigny azonao miavangengegny misala ebake tegna tsisy ty oepake tsy matsiaro ty ody jusqu'à mboso zéro magnatody toaka zalatsy nanzaranao e mijaly zay kofa marandagny alanao e nagnino mambelanao minay manafinao e indesany zany tsy mila zigny konao fo mijano okefa manafinao ale toaka zalatsy nanzaranao e mijaly zay kofa marandagny alanao e nagnino mambelanao minay manafinao e indesany zany tsy mila zigny konao fo mijano okefa manafinao ale sasinankoy amiakoy manafinao atoka he atoka ha atoka ho mahery nanzaranao e mijaly zay kofa marandagny alanao e nagnino mambelanao minay manafinao e indesany zany tsy mila zigny konao fo mijano okefa manafinao ale toaka zalatsy nanzaranao e mijaly zay kofa marandagny alanao e nagnino mambelanao minay manafinao e zany tsy mila zigny konao fo mijano okefa manafinao ale konao fo mijano okefa manafinao ale Hasatagnan Henay Music.